Hello, good evening. Welcome to Northeast Window. Northeast Window na sandok sabat Northeast Dalokta Chan MAIBAM na taram na okchari. Matam-matam gi tholokpa tongan-tongan be isu singi matangda kananay na ba semzariba platform Northeast Daloki nga si thamzariba kanaba topic ti border fencing opposed 16 Kuki chef fibani khigi Manipur da illegal immigrants singsina khigi Naronda khigi jangsilak tune state asigi reserve forest namdi protected forest area sing da lam kokto kanam koina noba khun sing tasalakba amadi Manipur da haukiba 2023 gi May 3 gi thoklai ba Manipur gi conflict asida illegal immigrants sing da narol da gi jangsilak gi adugumba issue se tukimatik chauna laringai jarak sida khigi Manipur gi especially koi tampaki missing na hypotare kogi valley area gi musing na kogi Indo-Myanmar border gi fencing se thubu matam da khabal lushin gadapani amadi hana leramba free movement regime se masi chana halloi dabani habigi akanba demand tawring tawbadagi kogi home ministry na kogi border fencing gi thabak se yamna tuna lushin nabagi damakta kogi thabak se paikhlai gan jarak aduga free movement regime lauthokhraba madungda kogi hauzik laibasi kogi border area da laiba 16 Kuki Jo village habitat madugi chef singna punna khojek piraga thadrokpa wafom khakta hariba center lenga na chathariba border fencing gi thabakta makhogi website gi cooperation amata piroi duga makhogi lamgi oinasu compensation tawroi ko negotiation tawroi makhogi oina talaga leriba political demand habitat masi fangdri fawba karigumba hiraba amata dam khogi ba cooperation support tawroi haba wafam sing fongdorokpa habitat fongdoroi ba wafam se khogi matang matam charibra chadibra habdu khana bagal loina na khogi hanadagi songna khogi chatnaba yaroi da ba khogi demand sing tawraga su laibani Kuki jo council gi side gi su khogi people sing gi side gi su habitare du hozik center lenga na mu chatharai ba khogi border fencing gi sida mok makhogi ba side gi oppose to bani ta sing haraga di khaba yaroi haina makhogi lam hinjali hanjandi gi matang da khoi oppose to bani masi khaba yaroi haina masi maram charibra chadibra habdu ni usik khana ne nagadori basi khana ne na bada saru yabina ba khogi studio da usik election na laibira ba expert panelist mem da saktak chuge han de kai khumna bo chege advocate oibira ba usa PUYAM TOMCHA usa Northeast Window gi studio da taram no chari ani suba panelist United Committee Manipur gi Secretary General oibira ba usa SHANTA NAHAKPHAM news abusu ikai khumna bo chari ahum suba panelist senior journalist oibira ba usa JOUNALIST BIRENDRA gi atino matamda join to biragani am nungai jai ai ahan ba around say usa SHANTA dagi dumak lak chege usa hozik laiba se koi center lengana lokhlai ba border fencing gi matang amadi free movement regime lokthokkiba gi matang sa Kuki jo village 16 Kuki jo village ki chef singna punna khojek pirakana masi oppose to bani makoi side gi cooperation amata piroi habani masi kadai fo maram jaina khanbi na tragan hana dagi hongna maram chada badi man sing tawraga lakpani na masi so dumak hariba sing tugi manung changani na khanbi ra kamai thamini swami tangse newtv Northeast Window yengbiriba khwai punong pukhurum jari akhoi haziki kanogi Kuki zo council oigera ama oigera ko akhoi even mitei bo oisano ko akhoi na border fencing natraga border gi infiltration se sigi matang sida akhoi na sagi Manipur da mangin dana thabak tawri se akhoi gi United Committee Manipur sina ko United Committee Manipur sina sahi ta manga si ke ni ko toan ba mong da toan ba CSO मैम को पुनमिन रगाई ताई को थबक से मसीगी border की मतंग से तौरगा यम कोई न लाभ नहीं को कोई न लाभ मसीदा अकोई न उरक्री से अकोई UCM न उरक पाई ताई को United Committee Manipur से न उरक्री से कई नो हाय गांडा Government of India से मणिपुर की दाल लेरी बा अकोई की नागालैंड मणिपुर क्या से अकोई की मिजोरम अमदी अरुणाचल सिगी लेरी border की stretch से सिगी stretch से दा म्यांमार का ताई नव जगह से मसीदा यामना अकन बचेक्शन थौरांग नत्रगा यामना थमोई सेंगना अखोई लमजे कनबदा इंडिया गवर्नमेंट जे सिंसियर ओइदे हाबसे मसी तंका क्या दा फजना खंग मंगम ग्रबनेबा मसीगी एग्जांपल लेबु अखोई केनो सुनील काम खोई प्रेसिडेंट ओइ मतमदा अदगी यामा जॉनसन प्रेसिडेंट ओइ मतम देन अखोई केनो सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया गा लागतना सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया ना हाना अखोई लेब पोची अखोइना सोमदगी मणिपुर लेब एक्सपर्ट मैम ने पुथोप मैप से मोइना ngसाइगी केनो से केनी पिलर की लेब पॉइंटिंग से मफम से लेंग नत्रग लेंग दे हाइबा आर्गुमेंट सिदा सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया से लामगा माना अखोई आई अमुक लाखिनी नत्रग नोई तो अमुक खनगी से हाइरमगा ngasiबाव
Amit Sana and the Irang Sida Numit Hapa Laka Laki Tauga Manana Surveyor General of India Adumba Kasagi miscommit to Haitare commitment Piramaga Makata Tarotava Laki Dava Hoigi Prazagi Chingnabase Kohangi Dava Adumba states Mayam Lay Greva as a whole and fire on the then a Hoigi Somna Kanorom Tangosaita Pillar Namli Nambisa Swaida the Matakrom Tangosaita More is right boundary da Sineboga Duna Hosila Ipotica Noaganda Kukizo Council Nataga Nasagi Atopa indigenous border de labor Akoy indigenous community sing Moina border fencing matangda Nataga Sagi Akoy FMR regime Sigi Matanga Moina comment or Asia Akoy FMR say Lokokra Matunda Moy cross border movement Nataga cross border trade the Sway Hibagi Potse concepts at the name Winter Asia Akoyna United Committee na Haiba Potsina Mukai Noaganda International boundary ma leiba taragadi madugi chathok chasin tawgi niom khara leigadabne maram de akhoi manipur se yamna highly kaino infiltration prone zone ne hoi se ko infiltration prone ne de masai infiltration si akhoi gi jaga sida thoi bai rang mayam se 99% hai tare ko khoi gi drug ka mari leina bo gera nataga mikok thiba ga mari leina bo gera nataga khunna no bata salak bo gera masi mainly cross border gi thorok problem ma kana ya ma loi oye ba khoi se ko masi se akhoi na pangai da haijam manate asam rifle gi dijina mana 40000 nen bami akhoi sida manipur da laga moina restart or lai hari bani adagi akhoi gi central government gi home ministry na home secretary na hogi ba 2000 kanwogi 21 22 swai dagi sai Myanmar gi democratic government je lokthokraba matungda Myanmar gi democratic government je lokthokraba matungda ko leitraba matamduda democratic government leitraba matamduda akhoi gi ministry of home na akhoi state gi home da adugumba cross border movement je munna yengjalu aduga record phasana taw mani mase hayeng ko na population influx ki problem ma orak pa yana hairakhiba letter ani lei akhoi sidai da ko adugumba letter ani lei ri aduna ngasai gi Kuki zo council ogera naga ogera any community na nataga any indigenous community na kenosi akhoi si indigenous people nungsiba nataga lamdam sibu nungsiba community amo itadi government na state government nataga government of India na lokhalakpa cross border infiltration nataga border gi security internal security amadi community security si yengaga masida lokhalakpa FMR gi ogera nataga sagi border trade ki ogera sigi steps sing under some rule and regulation chatoksin tawanba yahan bagi niyom ama free weramdagi entry tawba nataga sagi kayani ko mi masa khangna chalanba niyom da chalanba under some constitutional law gi matungina chalanba matamda maduda waro bose waro bom thoktabra haibse akhoi gi United Committee gi ahanba akhoi gi state neba adagi ani joda akoina haining isi kai noi ganda long yam sangna integrity bu akoina mo kaino akoi gi thawai hakchang amoina lauraga chatminari chatpa adu mo organization amoina akoina ngasi bauda Manipur gi integrity sida singnar pa yaba samna da infiltration gi through the singnar pa yaba hojik se ngo akoi hojik 2020 ga 6 ta akoi census ta only tawri se ngasai gi cross border infiltration je akoi matam chana yenghodram ni na border fencing je matam chana to hogdam na maram wara ganda even naga sing na bo claim tawri sine akoi namli nambisa somda sona kam thang ba jaga da Kuki influx hen mangi dana even moina bo do mapu sajale haibagi cross border zo adagi chin kangu sina moina mapu sajale haibagi pota tangkul gi oiba akoi chief mayam adagi organization mayam na government da chithi kya ri rakhiba even akoi UCM da bo da chithi tar ko lei ko siguma mayam ma den akoi sona kanda kenorom da songi sona kan ta side hai tare mathak rom thang bo side akoi chochanpur amadi fezol ga taina ba sona kan gi sona kan thang bo side chidana drug ki oiba infiltration den handagi lan manung da akoi gi chin kenogi chin amadi zo nupama na akoi gi asamai palna pharaga akoi manipur gi mina tawa India mina tawa maduda arms and ammunition struggle to bagi lambi thiram bagi ga mayam case mayam lei ko sigi mayam si thingna bo na da government na as a country amoina country amagi border ngaksa ba se masana tabane ba aduda ngasai gi chathok chasin to da record to ba adu masi masana tabane aduna ngasai gi FMR regime jibo akoina revoke kano to busida thingjan gi ba nataga hongdong nin to busida akoi gi su kabo village manipur je akoi manipur gi ne na kabo village phana kuina akoi gi hana oira maga leiram ne kabo village aduna akoi na hoji kabo village akoi gi oiraga leiram basi congress na
natraga India ki Prime Minister han masina mana Cabo Valley se Andaman ka sacrifice tawbani haibagi magi yam chawba adugumba wari am le aduga 500 sikha je khoi da hujik su piri haibagi ngasai ki parliament da bauda pukhatna gi dana le ado masigi mayam se ngasai ki kano se cross border da le brother and sister nungsi base akhoi gi only Kuki zone natraga naga khata na teba lam nungsi base akhoi ju mitei amoina akhoi proudly ngasi ju Cabo Valley bau se akhoi ningthau na pan ba matamda amuk akhoi loksan ba amuk thadok pa loksan ba do adu finally Cabo Valley thadok pa matam do de akhoi India da march taw matung da makhoi na India gi government matam du gi prime minister do na through some understanding mana Myanmar da Cabo Valley matam du gi Burma da Cabo Valley je pithok khibane haibagi pot ama yam chauna leibini na akhoi gi wakhanda Cabo Valley je akhoi na muka loksan bangam bata ga de khoi thamoi da akhoi Manipur gi lamni na akhoi madu da khundari mi sing du so akhoi gi mi ni madu da leiba any fruit ocean naga oigera meite oigera any chin oigera madu akhoi gi mi ne na akhoi na loba tab na habse akhoi thamoi da chapchan lei hai tare ko aduna FMR regime natraga ngasai gi through any constitution masigi keno se kay ani movement gi oiba natraga chathok sasin tawba na masida yengsan ba checksan ba taw phama tam da madu constitutional provision amana tawrok pani akhoi gi brotherly oiba poche country to an gi bata ga di constitution to an gi bata ga di madu gi poto mai magi lam du gi lo do na nga kadab na potam lei nina masigi mediation je under some kind of proper channel of law da tawd di madu yaro na ai wakan ha maron so is mind tam sage okay am ngai se kogi center na lokalak pa steps sing da kogi indigenous people sing sigi kogi yai fana ba nadraga na madugi for the safeguard of indigenous people ki oi taraga di maduda any indigenous people oina lai ba koi furup amata na masi yefam thok ta bagi wafam duni e metang se oza tomcha dalak chagi oza kogi hari ba kogi center na lokalai ba step se masi makoina yabang amloi maduna khudakta lepkadabani habagi wafam thami border fencing sida koi makogi oiba cooperation amata piroi masigi matang da so makoi tongan ba memorandum pishala kana rally chatpa protest wa phawa laikre makogi ba political demand se fangdri fawbadi pidri fawbadi kogi negotiation gi potsu amata tawra ba wafam dune huzak le base oza kamai thamini si matang je ai ki da jo ai ga di Manipur se ai chalai jaba lam ma tong na le ra se yang kui re hoji कोई मणिपुर से लई से कोई को मणिपुर द तौबीरे मै बसी करिनो हाय बसी मसे कोई होजे कोई खन्नबा मतम थेंगमले खन्नदबदी यादे अदो मणिपुर से करिनो मणिपुर से कमायना थममिनो हाय बसी मसे कोई पुनमन येंगबै मतम यौरे होजे मणिपुर से British na sat ki bisi 1940 ke sabendani aduga merger agreement ki matungina lai bisi ai gi dadi ai merger agreement ki matungina Manipur se India da yaure ha bisi ai maside ai sungai hajeroi maram di keno da India da punde India na akoi gi administration se paisan gi bani yana ba gi makhada matu gi sumaran sum tongan bam leiri akoi gi territory se India da pulle ha lo amtang sibok da leitri MC lo gi perspective te ge hajebani ko karimba madu ki chedo puthok pira ga hoya isu surrender tawjige hoji Manipur merger agreement haina khangnariba agreement masimakti makoina mado Manipur merger agreement na describe tawde agreement between sagi ko central government to matam to da kenum haibne ajun jangdre aduga government of Manipur haidan laibani masida lairi se akoi for the better administration of the state of Manipur akoi se ngasagi union government da sinabane union government na makhoina bu orju through any other agency they like Manipur se administration to yani haibane sina tana lamgi matang kem da pande adui matung da tarak padu de si ngasi si yaudom ne ne jar sidai da khoina khanbaje Manipur da population kyam leram ge ba India da punba matam da Manipur ki population je hoi ching man mayam le ne di khangre da moi 5 lakhs people muktani hairim ne matam da ngasai ko international border ama gi mong da la abani Manipur ga
ngasai ko Myanmar ga tawni je matam da Burma ne adu yam lu bom na Cabo Valley gi matang sida Cabo Valley gi agreement gi matung ina karigumba Cabo Valley se Manipur da halakri babu da halakri babu de Burma gi government je na ko 500 sika rupees pi ni haidana hagi bane bara haidi bara sanbu ai low sanbu gumne masida khoi gi madu lai ramba people se praja se somda tanthura kan habsu leite somda gi praja chat pa thingane habsu leite yam samna habada masi khoi gi border fencing na haiba matam sida kamaina border fencing odoino Manipur gi international border di Cabo Valley gi wang de leiraga chingdo ngo ching haba kadum haibne adugi makhong adai do oirudoine sidi Cabo Valley ga ekhoi gi leina ba marakta ai gi bhara san gi ba ai gi saruk tu ga han lejerik si marakta kha bane adubo masi gi matang sida ekhoi da main man ta da ba podam hudi leir India gi parliament ta question taw matam da matam du gi laisram kenoni koi gi laisram jugesona question taw matam da so ga subo budi koi gi ko tax pirame sedegi di pigidre hai na hai de makha ta bdi legne moi Andaman ga onna di ha bdi madu aina ya da bawan mamdi ga madu di the be keno re very worry hai dana meru very re exchange of enclaves hai na malai madu keno da Supreme Court refer to we Supreme Court na yade lampi to question to yade hai da thing ba thongge adu to ngam chapter room oigro admai tawdana hujiki Cabo Valley haibse ekoi gi sovereign country amagi ekoi gi saruk ne aduna ne ba British na irama matam da Cabo Valley se amona Manipur da halakriba udi moi pesa pi gi dong ne haidna sahi gi pesa thel mi sine sigi pose hoi merger agreement ki matung da di masigi responsibility India government na logre India government na pesa karam me akoi na sali ba logdo loksan karak budur karam maga nang loksan ji karanu haibna log thok budi na te simai koi khang da ne adu ga ji ki fencing tor ko matam je matam da adu ita ga amu boro masidi yamna sensitive area ne border ni na masidi mi changtho gangin to che thingom di thoina natra kana moi border post phajana thamdana moi section na ngaphum thok tro masi kana gi dai no ba ida government gi dai na tro adu bu matam da government ha bi government ni ko abstract o po ni ma adu matam da palamba sai matam du gi ministry matam du gi adu gi wakhalon do ne khoi khoi ngai isi matam da kharam mo ne kana na kara di gi claim no le gi du hojik tamna sum thingae adu hojik yang ngak po mana ngarang na irak pes mo je press communicate hai ko 29 September 2025 ni makhoi gi set mi tara tru ko mana soi to male soi jam phaje lai soi bu ngatani masi moi kamai to na lai so sam hai bi sing du da bu kamai na moi chip oine le mo de no madu jo ngak po mani moi ne irisi ko understand Kuki villages along the Indo-Myanmar border is compelled to issue this press communique regarding construction of border fencing affecting our village land hai ko masi ju yamna ko koi da yamna keno da koi administration da yamna singna ba podamane adigi moi makha da hai bada smai hai therefore the Kuki chiefs along the border in the interest of the Kukizo people is compelled to declare our non-cooperation on the issue by not claiming land compensation and the negotiation until our political demands is met and the normalcy returns in the state. But political demand like kay demand of the country moisu hosiki separate administration the yauribra adumadi koi haibungam dre adu moi haje koi ge kano haibne ba not claiming land compensation koi can claim to have never. My land compensation claim to we carry right leg. Asagi border area, Sigi Hoji, I'm some now without Hoji MLR Excel, Chataba Gamle, Chataba Gasing lane, can say lane ownership, say Kamina Pramanto to Rig. She am no Podom never. Other Moin High City, I'm not Paul. Can see I'm the clear with the Potamani, legally to clear with Wally. They are to one of Monisum Panjalevamo. In the some light, the United Naga Council has also opposed the construction of border fencing area and the scrapping of FMRI. See the FMR Panjaleva. Or the Moina Palm is a carino. Moide Misi Karai to no Pampu the Puselaga Misi Sumengalan the Serap. Border fencing town Drise, Sigi, a single Posicarino. The same separate administration Panta, the border fencing to Usna Patro.
मैं सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन पामसे मणिपुर की मनुंग द लेबा मोय जगह दो एडमिनिस्ट्रेशन सेपरेट तौजगे हैबनी अदुगा आ बर्मा का ताइनबे जगह दुदा अखोय फेंसिंग तौबसिना मोय क्रिया कायबे लेगे अदु तारगदी अखोय से यामना को सिदैदा अखोय दा मणिपुर प्रजा दा सेंगदोकदबने मसे सुमाय तौगना अखोय मतमदुदा तौरमबदो सिनी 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 सिगी मतुंगना अखोय खादबनी कायबजे हागेदबने होय चमे मोरे के जगह स्वाइदा सही खरे ममांगदा को खाबदा याम येनेगी बॉर्डर फेंसिंग कनो बॉर्डर पोस्ट से खरा बेरा तौरे खरे अदु थममगा ते दु खाबगदोगे थबक तौगे हाइदन खनबा मा थबक तौरे ना खनबा मा मी अनि से अनि लई हाबा अदो हजि सिहारोगदि को आदुगी मिचंगे अदागी मिचंगे हाइबम चंगे हता हारगनि को करम भाई एडमिनिस्ट्रेशन ना थवा यावना अखोय सि फर्दर फेंसिंग से तौबा या तौद्रदि सुंगा या रोय से कमाय तौरके हदति तौरे मोय पैसा कायग्रे को अदिगी मोय टेंडर कौबा होग्रे सिगुम सेनेबा अखोय नाम दरकार लेजे ये नंबर जगह तो थंबिरमो अतै दुंग तो खागो खुन मा तौरगे मो खुन द मय कुकी सिप से एबोलिश तौग्रब नत्रो एबोलिश तौग्रब एक अम हौजिक पोक सुम सिगे मकादा वा ngang बसिदे एडमिनिस्ट्रेशन न तुमि लेसि कगिनो यस मिजोराम दो चिप लेरिबो मोय बुदे याम कन्न सौगलिबा कांगबु दुदि मुथत खरे दुगी लोदो चिप थमद्रे मोजे एबोलिश तौग्रे अखोय मणिपुर से सुम चनदन लेसि करिगिनो अदु सेंट्रल गवर्नमेंट ना पार्लियामेंट पास तौग्रब एक अम नत्रो अदु चलाय ग्रम नत्राबा from the date it was published in the official gazette like gram natraba si mak da hojik su dum tawri heba adudi kamte na te noina tawning tawju su ko ai ne larik pa gere paro rai prakha thagre tharo ai pass tawne heba neba moy da yaba ko moy da mateng pangba mogi godfather lei heba neba hojik ti mateng pangba godfather du lei ri bro dana hai gre na noi ge simba tawgunu lan hobi thabuk tawgunu ko violence thado is a high grade asi tawdo bo phai ma adi akhoi rom dagi su mi na bo haire di tumi nek election bam leba masi leba ya de hauji confront tawum sange akhoi lemin na sira simin na sira haibum sange aba akhoi punna himin na sira ba simin na sira ba phare group amana haire group loi na ma ki interest se manaba ya bro akhoi na hari kuki illegal immigrants sing je manipur de bam suluk dokte होय अखोयगे नगा इसिने नौने हारिबो सिंगसिबदि इंडिजिनस ने अखोय करामते येते मखोयगे इंटरेस्ट सोगे इंटरेस्ट मानबो याब्रो मोइना थिंगबो मतम जे अखोयगे खुन मपादुदि खापिरो भाबि यादब्रो खुन नमक तंखाय खायना मतुन मरु मरु मणिपुर लोइनमके नत्रगे इंडिया की ईस्टर्न बॉर्डर के लोइनम अकायबो पीगद्रो खुन नमक खायदिदि इरो लोरे अदो बॉर्डर फेंसिंग तोरको मतमदा फौनबम लेरोइद्रो बॉर्डर की गेट पानबम थोक्त्रो ततुक तसिनगी मसाने लाजगदो फोने एक को मसीदा अखोई मी ने योट खिब याबगी मौंग सुम तब मी सी होतारगदे अखोई कहीं मखोई मपानदगी इन्फ्लुएंस तौरगा अखोई मनुंग दे इरांग होरे हाबसिगे समानन पोदम थोलोइद्र अदुना होजि सांग्रब मोइना रिप्रेजेंट तौरसे कनानो मोई खुनगी चिप तरागा कनोने को मोइसे चिप तरा तर और माले को माने ओ मरी मा तो माने ये चिप तरा तो सन क्या रिप्रेजेंट तौदे मणिपुर की लोइना बॉर्डर से मोई रिप्रेजेंट तौ याब्रो असिगुंबा को सी मोई अमरम दा हाइतागदि मसिगी से मोई से को इंजन बा मा यावना तौरपनी नुंगाइते अदु मोई सी जो दरगाह समा थौलामनि मसा को गुम थोक्त्रो कई हाइनिंगे से कौबु याइने वारी सानम तारेने कईनो नोय तौरिसे अदना तसेंना हाइतागदि हौजिक कनोना जो हाइबिग्रे आर्मी ने जो पाउपिरे मोय चंगाई मयाम से ओरो कि सुम थमगद्राबा अमेरिका त तौरिसिदि हौजि अकन मेक्स लोकल आइसिदि यूरोप त मयाम तौरइसिदि इलीगल इमिग्रेंट के डेंजर से खंगतना मसि तसेंना हाइतादि मणिपुर दि थोके बे इरांग दुने ने हाइनिंगे हाबा अखोइ जो दुंगाइने सी मोई मसाना याजरबो नत्रो अखोइदि इजराइल ले लापनि होंग्रब नत्रो चखरोना याम थुना मफियोमो कइनो सिदि जुम चग चग तौले के मथोक तागे सिदि दे इजराइल की को जियो की लम्म सेमगे से याब्राबा आई पर्टिकुलर युमनाक सागे की मी अमना मी की हिंगोंदा खोपुरगा आई की युमनाक सागे दुगे कनोमा लेकाय म सेमगे हाबे यागद्रो मोई मसाना क्लेम तौजेरि नत्रो ओके अखोइदि लॉस ट्राइब ने ना
lost time ni claim tawro moina sumani amna chaga jam wang disu budi mogi mapa mapu duga yam thuna hanjin nagi bana phatro okay oda akhoi sida akhoi ki thokpa ma akhoi taw jobo yai na do amana nong mana amangang ni nong mana amangang ni nong mana amna ngang ni adu taseng na ta gadi akhoi na tang do liba go mena ne taw ne na tabuk taw gi taw hanagi lisang singna pala go mena ko khatra ka madra ka taw duna akhoi manipur manghal lam do mana noi di manghan ba ya roi noi taw ga do taw khajina taw hai na akhoi hai ba tai ba uduna ai han ba rong gi oina hojik makhoi na thangalai ba pase press communicate na thangalapani pau pi bani moidi ko sigumba yam luba yam sensitive oiba ko border gi matang da khut yam thingjalapa ta ta gadi makoi se yam thuna case pan biu yes khoi ngasi bok case pan do u de ha ba moi se yes palu ko khoi piu ene se tor ko thamjan biu ko thamjan biu police su adige law enforcing agency sing jo phajana thabuk to biu ai na bisi lei ko hai bisi masi khang ga da bani adu foreign national sing sina lam yam helap ta ta gadi khulai tha biu foreign national la la ga lebak thugai ba ya bro akhoi manung da di khulai tha ri sidi moi de kari gi tha da bano tha biu lo de ain je phajana chana han biu ai na bisi phajana chana ko matam da mi sing je loina ba gyan ta nar ga da bani adu ga ne evolution of chip se masi ai no ne legrabani masi chana han biu hojik chip kaina tawri sing je masi yam thuna thuna action lo biu adu ga hanagi tawrei ba lisang sin na chai yang khai ko hena amut pa la pa do hojik anu ba lai ba ko kangbu sin ne madu matung indi ga na madu semdok biu okay semdok biu adu ga akhoi gi manipur se yamna ko chakhut pa ya hanagi thaina digi nungsin na ne pa manipur do madu hanjan ma ngam na do masi hona biu ai dana idi han ba rom ji thamjai okay am phazan thamikre ozana khoi leibak sida law lei habasi law and order gi kaino si phazana nga aga lei habasi masi amutang mayek seng na utpiu haba wafam duni mamang dagi song na khoi border fencing gi matang lakpa matam da dum che basa dumak thoa ga su lakpani adubu khoi gi border fencing matik chana khada bana mara kan illegal immigrants sing changsalakpagi chang se tukim dik wangkhalakpagi pot se dumak mayam na so official sing na so haibagi pot se dumak leirabani khoi handakta September da khoi India ki Prime Minister lama matamda Churchanpur ki public meeting da Manipur ki governor na su hai ki wafam lerabani illegal immigrants sing se sangsa fam pibi gano habagi wafam faw phongdok pa leikrabani ai matang se oza chabungbam birendra da lakche ge oza khoi village sip sing na lokhalai ba khongthang se masi sel ge damakta natte haba wafam su phongdoi masi issue se Kuki jo singi right land amasung survival gi wafam ne habagi pot amakak phongdori border fencing gi matang da dumak makoi je se na badi dumak lerabani adu itaragadi makoi gi mathakda law lei natragana khoi gi lengap ama lei natragana khoi gi masi niyom chada bathabam tarau tari masi gi mathakda khoi gi action locally habasi masi utpham thoi haba wafam ni thambi se kamai thamini goza thank you Chen matam yamna pharinge matamda irang purang si leitringe mamangda khengjoy block te ge horaga Myanmar ga taina na leiba Kuki gi khun almost villaging se Durdasan gi ai isana lit tawraga loina mak chatlurabani oza TOMCHA na thambi gi bada aina yam support tawning ba point ama lei akoina Howland phai de ge horaga new somtal bogi marak sida leiba kilometer ani ahum de gi horaga tara bogi manung sida de leiba khunjing sigi chip sing se ko ayamani interact loin tawrab kari gi matter da tawrino haridi border area development program na BADPA na male BADP gi paisa se ayamba matam da mangi masi phirkhaw da changraga madugi kanabaduna sarkar da karib ta le hogde habigi matang da kari gumba khara yengsin bagi matam khara kuirabagi mamang da sacharurabani makhoina lehori ba punsigi thak aduga ngasi moina phongtore iba sigadi sidaista phongdok ne bo wafum khara ibe mada mathang khata thamjarake ba okay thambi men haibse mioi ba haibse men should be ruled by a law mioi ba khoise niyomam gi makhada de hingadabani we must not be allowed to karihani decide our direction by on the will of somebody else kana gumba kharagi thawin sindagi aigi punsigi irai baksi lepkadaba natte hauji moina tawrai ba thabak si deba masidi sunga yaroi dabane
yaroidabani habigi arthadi government of India gi outlook ti yam clear hoyaba Manipur si it is an integral part of the India country Manipur si Bharat ki tana thana yadraba lamamani ena laigrabaneba ngahak laitana Manipur si leibak sigi Bharat Barsha sigi irangi sagatpham he leiba matamda Manipur si makoi yauribani Manipur lakpa matamda ngasagi border area sing se loina mu yauri neba aduna Manipur India gi Manipur gi wanatana India gi integrity da machina choba akaiba makhak India gi administration da security da that becomes a big challenge or threat adu itardi border fencing se tawdab su ya de haidna cabinet committee on security na meeting mifam phamaba matungda parliamentary board amana report pikhale cabinet committee on security na masi yamna honestly recommend tawdna paisa kai thokdna kilometer si Nagaland ne Manipur ne Mizoram ne sigi border fencing si 1643 ra kayano adu sang basing sigi porous mayam leibasing se khagadabani masi khadaba suya roi kharak tabatarabadi infiltration gi chang se henjelaktana ngasagi khoigi Bharat ki lengak sasanda masin asoba threat ama oirei hai ngasagi infiltrator mayam sing aduna irang gi sagale habegi adugumba moto ma khakta sangjil pa step amane ba ko aduna aina haijaning badi ngasagi chip tara taruksina tawthurai ba thabak sidi ba go makoi gi on will digi nate ba it is directly ngasagi openly ipong phongeba kanagumba kharagi influence ta tawbani ko haiba sidi ifong phonge manamdi mogi leiriba thak tuga moina tawthura ibasigadi migi thawin sindegi torokpani haiba sindi quite clear ko lurai bombo aphamdi government of India gi di ngasagi border fencing si gakta nateba border fencing si tawraba matungda ngasagi either Assam Rifle or Army or CAPF hairiba kangbu singasina border guarding si tawba matamda yamna hena khudong sana nabagidamakta lambi babu semani Assam Rifle or Army gi battalion labasing post labasing company labasing aduga samnaba bawda lambi se semani haidana medi yarmark tawdana already loina loigrabane ba almost kilometer tara bawda uji khaba loire haidana claim tawribne 9.2 something moi khaba loire haidana tawrini government of India gi chobo project amane ba kari defend tawnana ba India gi sovereignty India gi integrity se foreign country gi niti niyom ngaktaba mayam sing sina changsilaktana Bharat ki shanti gi phibam sida akaiba tattana thole habadagi masi achoma project ama oina core project ama oina sangsilapa step amani masidi sukrok to oeba moina challenge torok pa ya moina oppose torok pa but government of India dadi moidi intizena bokta roeb ozan habigit bon chumme if somebody challenge government of India na pakalak pa thorang apaba thorang amada matubu yethat ke hadana tholok pa tarab gadi ko automatically mi gi ain gi matungina dum cherak lakani ba adi moina khalam gadaba malai moina oppose torok pasigi maram kharasu leiram gani leiram ba se ama khak lei communication ama khak moida hojik se kanna fail oira anieba karigumba Shillong dasu maitei gi khun ama lei ada Bangladesh ki border da tainaba sida isda maming do kaungre khun maming do hariba khunsi kanosi kari hani border fencing ji toksel lakhi bada machi manau sing je tongan tongan tanagre aduna wall simana checkpal dumana kari tauge da imung jing je khaibung loin tana hangre adugi moto makti moina tawrai basi dinateba moi khudong sa ba mange habene ngasagi border fencing je tawraki dardi mushrooming of population Kuki gi population henkala lakpa mushrooming of villages masi henkala lakpa se masida akaiba moire eba ngasagi mapalom degi mi je changakpada athingba ma government of India na pirakhiba tarabadi ngasagi mi masing masing khangdane henkalalpa khun masing henkalalpa se masida achoba akaibam lakani adugi akaibdu laade somda government of India degi moine lokthagada khudong saba mayamam leiba for example khullama
खुल्लमनी हाइदना चिंगी खुल्लमनी एन लौथोके हाइबा तारबदी गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर की इंडिया की आइन की मतुंगिना 21 हाउसेस तगी ताब यादेब युम कुनमाथोइदगी ताब सुंगाय यादे युम कुनमाथोइदगी तारे दी ngसागी NRES की ओइरो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पिरकपा स्कीम पॉलिसी प्रोग्राम सिंग सिगी बेनिफिट से मो एंजॉय तो बुया रोय दोइनेबा अदुना मोइना तौराइबसी मनुंगदा कैलकुलेशन स्टैटिस्टिक्स मयाम अमा थम्मकांदा मोइना ओपनली चैलेंज तौराइनेबा अदुना मसीदी ngसागी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की भारत की लम लेत्रगा दिबे म पॉलिटिक्स लेरोय अदुना मोइना तौराइबा थबकसिदी करी हानि फॉल्स आर्गुमेंट मखोगी खुदोंसाबा खरखा की पर्सपेक्टिव तो येंगा कांदा ओपनली मयाम द तौराइनेबको अदुना आइना अहानबगी राउंड से द थमनिंग बसिदी करिनो हारगदी मोइना ओपोज तौरागसु फाइनल तौरागसु चंगसनिंगबा एजिटेशन मयाम अमा नेक्स्ट बाय नेक्स्ट सीरीज द थमगा चंगसलआगसु को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की दी मसी सुटोक तो ओयबा कनामतना तोपंग ngamba thingba sungam ngamoyaba UNC ga government of India ga in this regard wari sanai Delhi da recently moi kaugdan khotana wari sanarure but nobody could stop it maram di government of India gi di project amaneba project sigi manung sida not only Kuki khakta gi wanatana Manipur da ngahak laitana santi gi phibam da akai ba piri ba se madu kari haini solution ama porokna bagi criteria ama khakne na khallakanda migi di lokhatpam thokpa thaba amani na su lokhalla ibne ba ko adun ahan bai round sida ai adumaina thamjage okay I think ba piraga so khigi central lenga na pakhlai ba khongthang sidi adumak makhatana chathara khigani haba wafam duni ai mathang se anishuba round aroiba round oza santa tagi lakchige aza khogi center na lokhalai ba khongthang si Kuki jo furuf ki oina ma khogi saktam di stathok sa cinema sung ipai pugi lamsing de chauna singna bani aba wafam ni phongdor abc maramaduna hariba border fencing se karigma tawgi taraga sumasi makoina recognize tawroi makoida karigumba amata haidi hariba chathariba thabak sida karigumba amata cooperation piroi recognize tawroi aba wafam duni hariba border fencing se karigumba tawki taraga di makoida kayamu kyamna sokpaduna natragana kayamu kyamna kudong chadaba leiba natragana makoida kayamu yamna mangjabaduna maram orakanda masigi akanba step hobo lokhalakani khongthang lokhalakani natraga protest lokhalakani habagi wafam siba phongdor pangami bano aba wafam si kamai thamini gaza koi notice ko border fencing se ngasai ke ne ko koi ngasai haijaba illegal immigrant natraga drug mafia natraga ngasai ke ne ko political instability se si tanatana India ki internal security ai tare ko India na usi notice ta mayok na se Myanmar na te ba Myanmar da tengnari ba land na te ko Indian mayok na se India na mayok na se akoi gi manung da loi dri ba moina namdana mungi ba lam sing se koi Manipur se moina ngasai ka tomcha haibi de ko namdana mungi ba lam sing se sidagi tumba cha ba khangdana amukka hanna koi ning tambai lambi da chatkani ha ba akoi gi lalo ba lai ri ba ko sigi lalo ba sine ba moida yam kanna headache oi se ado only all over India sida ko tongan ba mafia sathi jati ba even Daud Ibrahim ba ai tai magi level bongam ba sai ye tongan ba India se LTT ba the peacekeeping force ka tha na prime minister ba sacrifice tawra ne ba India na ko adugi level du ba tawra ba da yamna pikpa notice ki population yam da ba se sigi jaga sida leiba ka sai gi lalo sing se India gi main kano ne headache ne ba se loi banai de ko la lo ba ai tare lotion ge sungam da ba moi na ko say for example bodo gi sima mo yam kan tawra kan da territorial council ma se ma ga ho even ngasai gi regional wakhalon da BDP abra kai no bodo gi oiba tongan ba party du na BJP nam kha am ga ho moi regional ideology da moi vote ka khalai sine ba ko ngasai gi adagi mo yengo asui alpha gi le je alpha I alpha F adu da le ma ga tawri se loing nai da le sine ko ene se na am gi husik loi nai de ene sen ke le ri unification le ri maite gi PLA le ri prepark pro le ri mam le ri ba ko KCP le ri yam le ri ba maite gi su loi nai de then ho se India na control taw ga thamba ga mi se only one group kana no ha ga na Kuki zo chin group se si gaktang di moina su tawraga lising taruk piraga lising tare piraga moi gi control da thamba se simati moi yam line ngam me only si group se ga taning ngam mi se ko ala ko ni ngai ri kai no ha ga na sa gi
इंडिया ने येंगमदोइसे अखोइना फेंसिंग पामदे हाइबा कांदे येंगमदोइसे यूसीएम ने फेंसिंग पामदे हाइबे एंगल अमदरे अखोइ लम मांगे अखोइ लमजे हाना क्लेरिफाई तौद्रिबा अखोइ फेंसिंग जे तौबम थोकते हाइबने अखोइना हाइसिने को मैम हाइसिना एफएमआर रिजिम का फेंसिंग जे तौबम थोकते मरमदे अखोइ क्रॉस बॉर्डर ब्रदर एंड सिस्टर जे सिगी मूवमेंट दे याम सोए हाइबने मोय हाइसिने को लम की सोए हाइबने अदो हाउएवर इंडिया की तोन तोन ब सेक्टर दा याम साथी साथी बा बॉर्डर लाइन येंग तागदी अखोई मणिपुर लालोब नॉर्थ ईस्ट थोलप खुलाई पाइब पंजाब थोलप टेरोरिज्म का JNK की टेरोरिज्म से खेनब खर लेब अखोईना अखोई इंडिजिनस पीपल मरुना नागा अखोई मैतई इचिनाव अखोईना फेंसिंग से अखोईना याम का हेना लम मांगदे अखोई फेंसिंग तौरोइदबने हाइबगी मरम से याम लेब ममदी अखोई पिक्रब लम से मणिपुर पिक्रबसिदा अखोईना इंची मांग इंडिया गवर्नमेंट कई नाचुंगदेव बट मी अमत ताब यादव अरुणाचल प्रदेश नत्रगा सोमनाकन मथक थंग जगह चाइना का बॉर्डर जगह नुंग थोमना किन्न थिंदना है पॉपुलेशन बहुत तादब जगह है अदायद अखोई मचेना मो मांग यारोना अखोई मुगा अदायद थेंगाइनबगी शक्ति से इंडिया लानमी से याम चाव लेब सोमद लेब लानमीना 100 years है ना इंडिया इंडिपेंडेंट बंगदिंगैदगी चही चामगी मया आसाम राइफल्सना मणिपुर की बॉर्डर एरिया स्वाइसदा मोइना तारगा लाबा ब्रिटिश मतमदगी लेरबा लानमीसिना अखोई इंडिया की ओइबा लमसे मांगबदा मोइदा कछु नाचुंगदेबा मोइगी पोस्टिंग जे तुम लेरगा नुंगाइरा लेबे टाइप लेबा अदुना बॉर्डर फेंसिंग जे तौ मतमदा नत्रगा एफएमआर रिजिम सिदा स्ट्रिक्टली हेन स्ट्रिक्ट ओइहनबा मतमदा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दा कानादोइसे अखोई लालोबगी मूवमेंट आर्मी एमओगी मूवमेंट अदगी ngसाइगी मोइना इंडिया दा खंजबनेको से अखोइना कहने अखोइना तौब नते इंडिया ना मोइना खंजरीजे अखोई मणिपुर गुंबा इवन लद्दाख तौबो तौसलेबा मोइदेको से सोनम वांगचुक फाबसे पाकिस्तान की इन्फ्लुएंस अदगी एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस काइन तौसलेबा अखोई सिदजु एनी एजिटेशन तौ मतमदा ILP ओइजरा ओइजरा तौ मतमदा ngसाइ अखोई मणिपुर की थोखरबा सिदा लेत्रबा क्रॉस बॉर्डर लेबा कराय लेग्रमनो थाईलैंड लेबा लाओस लेबा कंबोडिया लेबा बांग्लादेश ऑपरेट तौरेरा नेपाल ऑपरेट तौरेरा खंगदबा ग्रुप खर की इन्फ्लुएंस मणिपुर की एजिटेशन से लीड तौई गायना खनबा मानबा मतंग याम यावरेबा सिदाको अदुना बॉर्डर की फेंसिंग से इंडिया की ओइना एफएमआर डिस्ट्रिक्ट ओहनबा बॉर्डर फेंसिंग से मतम जाना तौरगा लोइसनगिबा सी ओइबा तागदी इंडिया ना खंजरी से मणिपुर गुंबा लम नागालैंड गुंबा देन अखोई अरुणाचल प्रदेश गुंबा सुगुंबा लमददी ngसाइगी मखोइगी अखोइगी लेजरीबा इचिनाव सिंगदुगा पब्लिक सिगा पाव फाउनदब ngamba तारगदी इरांग नमदबजे याम लाइने हाइबसिसु इंडिया की मागी वाखलोन अमनेबा अदुना ngसाइगी कादोम जा हाइदो इंडिया की तौबम तोपा अखोइ दामो हाइबी तौबम तोपसे अदुम तौगिनी हाइबा पोचे बॉर्डर फेंसिंग से नॉट ओनली फॉर प्रोटेक्शन ऑफ लैंड इंडिया तौरइसे को बॉर्डर फेंसिंग एफएमआर रिजिम की स्ट्रिक्टनेस से मसी not only for protection of land but movement of people and ko ideology flows isu fencing jena protect to ngam gadra haibagi government of India gi wakalon soidena le ngada male haba aduna kabaine tawge hai kanda gi akhoi gi fencing ji aina hangningi jina si wakalon mayam se government of India gi ajo ba ngasai gi ro gi agent adagi ngasai gi India gi security advisor sing PK Misra hoi kai hoi mamang da moina yam ngang ba leina ta khudum sa ko asigi ngang ba leina kai do bugi why they have delayed last hour hoi ra ka na sa gi last di Kuki jinje ki bagi da fencing to man ma yausale ba last 50 years of independence akoi statehood chahi yankai sur kan jida border fencing jida mamang da ene sana am ge court sign tong na kan da June 2001 gi fencing to bu yara bani moi natra ka ko mari maram di ma sai gi cross border Myanmar da akoi gi se leiba la lo sing gi training to ya je moi khabar kya rakha kre notice san da kya rakha kre adagi leidana ko aduna sai gi moi adu da to bu yara bani adu matam da to de then NSN ke ga moi khut yam thone adu da su to de PLA ga moi khut tong nei som da le ya da adu da su to de then अखोई बांग्लादेश की अखोई मणिपुरी लालहौब लीडर मैम फाइवन पाबुंग मेगेन से मोई बांग्लादेश फाइने हाइरिबने अदु मतम मोई सोमदा क्रॉस बॉर्डर की फेंसिंग जे तौदे अदुगा वाई नाउ करी मरम की नो जी एफएमआर का कइनो गसे याम कन्ना मोइना हजि कयानी इंटरनेशनल एंगल अमदे येंगेरा करीदे येंगरा खो प्रजादा ज्ञान तादसे अदुनेबा मोइना मोई पॉलिसीज दा खोइना ज्ञान तादसे को अदुना आइना थमजनी से लोसलको कइनो है गांदा इंडिया की फेंसिंग एफएमआर रिजिम ILP एनीथिंग जे मोइना पिरक पसे अखोइदा
अखोई उपाय लेतर मतमदा अखोई एपीसमेंट पॉलिसी पुक्ता पुनिंग नुआइनबा खतंग पीबगी मोंगदा अयाम मतमदा ओएबा हौजिकसे ngasai somda mo habi dumaina fencing gi matang sida moina fan kai thokre fan je sanction taw lere tender taw doi da ngai na BRO aya matam na BRO na pai ko ma se border organization pai ko BRO na pai se aya matam na makoi na pai se paisa kai thoe fencing order 10 km lore another 20-25 ki fencing chathar ani na makoi na hai se sigi chathari se who is going to guard the fencing aduga praja sida convince taw na ba even naga ichi now do so indigenous people thado ichi now so border line da tariba hawkip or so wifi or so makoi da even meitei khoi da or so akoi ta famina da ko ngasi baw da fencing ji kana na nga ka doi no hai se moi da yam clarity oidri ba ngasai gi fencing ngang na ba india gi expertise ai ta di CISF na traga BSF oidam ne asama faldi fencing ngang na ba ma expert force na te ba aduga india gi fencing je akoi manipur gi line ji da fencing je ngak pa da chang dori se hujik lai ri ba asama falgi number sina di ko na de ba aduna masi oi ba tokan ba home da gi fund allocate taw da ba then ma gi oi ba praja da border town villages sing da asom da lai ba amadi som da lai ba sing sida अखोई की सोमना कंदगी फेंसिंग जी लोरे मतुंगा पाकिस्तान का पंजाब की बॉर्डर दा नत्रगा बांग्लादेश का इंडिया की बॉर्डर दा लैरिबा मसीगी लौमी सिंगी ओइबा फैसिलिटी मोइना पीरिसे नसाई अखोई की सोमदगी BSF दंगा आगा लौ उब मतम दा चंगजल लगा गेट हांगा एंट्री तौरगा लौ उरुरगा लौ हार्वेस्ट तौरगा इंडिया दा पोरगा योनबा याबगी फैसिलिटी बो पीरिबा अदगी BSF ता नसाई on air mathakta drug ki oiba ngasai control tawnaba drone sing control tawba then ngasai akoi gi cross border trade ta atari station ji da moina pi ba security je heavy security ne ba atari ji la laga train je sakhi thoi ne ma se adagi som de la laga som de som lak to ne mi jing je train amada tongi ba mi je sami janga di na te dana ko adu yam yam ba mi ne ba adugi poto move to wal ne ba aduna adugumba manipur border sida along the manipur border karamba angle da india gi karamba law na chatna ga karamba force na ma sing ak to no ha se clarity laitri baudi any community na FMR amadi border fencing gi matang jida objection torokba haibase india government na convince tobagi adugi achobo role do adum laigine ba aduna akhoi da pen ri se kaino ganda moina uri se lalobagi irang se loisanna ba hona bada fencing ji amna prime oiba india gi project ne na moina chathai ba adu people to people contact se Pakistan da kai da leiba people to people contact atari gi border da leiba adagi akhoi gi Tripura Bangladesh da leiba trade ki oiba gate sing adagi akhoi gi West Bengal gi Malda da leiba trade ki oiba gate sing through waterway leiba trade ki oiba gate sing je open tawri sumaina akhoi Manipur da Myanmar irang leibagi namada akhoi da khangan da pot mayam ma akhoi da lei ha ba sa sidi akhoi kakninga yaudra ba pot ne ba se akhoi uji Southeast Asia gi corridor sida akhoi land port leite ado akhoi land port se Tripura da land port ani humdum lei male adagi ngasai gi West Bengal gi Malda haiba lam sida gi yamna chobo trading route amalai akhoi sigi chicken neck se hogi dagi na Bangladesh ka kenoga akhoi gi Bangladesh ka kenoga akhoi gi West Bengal ga taina ba jaga je Tripura yauna ko masi ga jaga sida lei ba trading route mayam se adugi mati yam greba akhoi Manipur sina Myanmar ga taina ga not even a single trading route pau ngasi ba success oi ngam driba aduna border fencing gi maram se akhoi prajada as a business as a citizen aduna traga as a yawlu ba su lalo ba mo ra su mo akhoi loi mak ta confuse am chaningai oi ba aduna masi je sakar gi clarity ni ba se masi am tangai phata ba thabak amadi oi tabu Kuki zona ngasai gi moina sai ge edare border fencing da moi cooperate tawni tawroi ha bisidi ai adum ngasai ai do pi akhoi da moi chalui hai dune holen bai rom dagi sigi border stress se chapa matam da akoina UCM da border fencing je kanna horak bagi 10 km stress se tawba horak ba timing chat pa kana madu da thabak suru minga ku ki atane madu thabak suru ni do Myanmar rom da leiba asongi ku gi dun la ga madu gi fencing du suram me dana aduga suwal wala ga moi asom sakim ne ba akoi gi mi na fencing su de ba sida border fencing je BRO gi under BRO contract madu da thabak suram me missing do mai te am te yaude adagi kano Nepali khar yawam be aduga 99.9% Kuki ne ba si khang mum change am ne da okay am pasan tha mikra aloshela pa conclusion point ta ai mathang se oza tom sadalak chage oza khoi gi Kuki jo chef akoi 16 gi dio khoi mu khoi ba confirm sa patare masi lengdara do baklei
हाइबगी पोट अमखक सु फोंगदोरे मरमदुना खुगी मदुदा एलो डिप्लॉय तोरगा लेरिबा खुगी सिक्योरिटी फोर्स अमदी मसिगी मशीनरी सिंग बॉर्डर फेंसिंग तोनबगी लेरिबा डिप्लॉय तोरिबा सिंगसि यामना थुबु मतमदा लौथोकिगदबनी नत तारगदी खुगी अकनबा थोनिंदबा थौदो फाबा थोलकनी हाइबगी मसि थ्रेट नि अमरोमदा खुगी सेंटर लेंगाकता थ्रेट नि सेंटर लेंगा न पाखलकपा पोट अमखक ओइबनिना मसि मखोइना सेंटर लेंगा के अगेंस्ट हारपनिना मसि सेंटर लेंगाकता थ्रेट अमखक नि वरि थमइबसे कमाय थमिनिंगजा मसी मोइना पंगै दे बवाने दा खोइना सु सनबा सिखरा वाले इंटरनेशनल गी को खोइसि लबी एमा हांगा बने साबसि लोइसलाबने मोइना पामजि कुकी न पामजि कैनो कुकी ने हाजब कांगबो हाइतारे को कुकी जि तसेंग दि लेति हाय हायना खोइना सुम पल्ले सुम खोइना हिंगले मोजि को कुकी मैम जो खोइना पुनजन बिरे तोंगान तोंगान लोइ लेग्रमनि थातो लेग्रमनि मार लेग्रमनि को मिचु तोंगान ले सि जो खोइना कुकी ने लोइ हाजन बिरे को मखोई कुकी मैम पुनजन बगी थबक से मिते ने कन्न तौर सिमा कोई कावर तो दे अतोपा मना मोइना पाम से कैनो ट्रेड रूट कंट्रोल तो नत्रो होजे मिजोराम से ने बाम कन्न सौगली से मणिपुर इरांग सौगतना को ग्रेटर मिजोराम की मंग मंग से कैनो मोय आदा मार्केट सागत के हाब नत्रो त्रिपुरा गा कनो मिजोराम गा मणिपुर गा फाउनब थोंग मोय साबिरे हाइसिदि करिगिनो पोचे सिलगा मियाम तिलिगे काना दोइ नत्रा मोरे मोने कंट्रोल तोगे जिरीबाम कंट्रोल तोगे सिगी रूट से कंट्रोल तोगे हम नत्रा अखोइगी एमएलए सिंगसे पॉलिटिशियन सिंगसे कई वखन खलीगे अय हम हंगनिंगिने मोइदा पार्टी अमगी बोरो अखोइगी पार्टी से बीजेपी हारो मपानी ला पान बनतेना कांग्रेस हारो मपानी के एमएलए थारप बनतेना नत्रा MPP न पाम मतमदा होय अखोइगी मणिपुर सेंट्रिक ओइबा पोट खर तौरमे यूनिवर्सिटी लिंखतपा का सि तौजरमेबा अदिगे अखोइगी कनोगे लोकताक प्रोजेक्ट गाइसे को MPP की मतमदा तौजरमने सुमाय तौदना मोई मतमदा अतोपगी मतमसिदा को होजि कनोना UCM गे होजि जेनरल सेक्रेटरी हाबिरिदन करी उगे बा अखोइदिगी अखोइगी आइडिया सि करिनो असीबाउदा मणिपुर की लिगेसी मोना लान हरप सिंगसिजु मणिपुर द लैरिबा गवर्नमेंट सिंगसिना एसिदी पॉलिटिकल इशू निना मसी वारी सानगदबने हैना सेंट्रल गवर्नमेंट हाइबि बिसु लेथि अदुबो ngarang नाम द लाकपा इलीगल इमिग्रेंट सिंगिदमक्तदि एस मोय पॉलिटिकली वारी सागदनि पॉलिटिकल सेटलमेंट तौगदोने है असिगुमा अथोंबन खंगदब घरे लेरिबो मोरेदा ट्रेड सेंटर लेबुसि काम कुइरे मोरे की ट्रेड सिदा हाई को आसे सिदैदा करी करी योनबा या दे फजना फुंफोम मणिपुर की ट्रेड से कनान कंट्रोल तौरगे हौजी बाजार दसु दुंगाय हौजी कनान कंट्रोल तौरगे अखोई की फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की मतुंगिना मोरे की थ्रू द पुरप याबा पोचे अखोई खंगब्राबा हौजिकती मोमती पुरप फारे ने हौजी असि लेखरबो असि कनान क्लियर ओरिगे अखोई की पॉलिटिकल पार्टी सिंगसे मसि लैतबदगी लैदी लೈ मोय मथोक तौदबदि सीसो मायम जे थोलकपने सीसो नम लोइना म येंग मंगम्ब्रो सीसो जे पार्टिकुलर पोट खरदा दने पॉलिटिकल पार्टी दि लोइना म येंगदम त्रो एजुकेशन द करि ग्रादा लोइ येंगदम नत्रो ख्वाइ मरोइन ट्रेड चाखोत लमसि नत्रो चाखोत पाहारिसिबो ब्यूरोक्रेट यामना लेबल लमदबु चाखोत प कौगद्रो अखोय मणिपुर की एजुकेशन जे करिदा मायोन पीरिगेबा हमगम थोक्तबा मपानदि संगबा सिंदु एसटी लोइ पिसंगरे लोई चावरे अखोई मथक तो मोना पाले अखोई के दोदे बहुजे डिसीजन मोय लोई लौथोखरे डिसीजन लौननबा ऑथोरिटी जे मोय ओथोखरेबा असि जो उदे अदे नान जे बॉर्डर पे मोय तागदि वारो बुसु याइको नान एफएमआर लौथोखदो गवर्नर उनरे मोय कनानो होर्डे साउदी साउनुगुमसेबा मोय करबो ऑथोरिटी नोबा मोई गेक्ता को मना वारी सारगा एफएमआर नत्रगना फरेने एफएमआर जो लोथो बॉर्डर फेंसिंग तो मणिपुर प्रॉब्लम से मोई सॉल्व तौरगेरो बा सिनर सिने यारे ने मोइदे सिनरगेनी मसी बोक्ते इन्फ्लक्स मैम लाइसे मोई कदौ लेगे अदि दादि मोइने सुम अखोइ सुम येंगो मतमदा मोई से आगी मीना मोई से इन्फ्लुएंस तौरब्रा होजि याम किनिया लिने होजि क्वाइ पैसा पाइबसे कनानो ड्रग कार्टेल नत्रो साउथ अमेरिका की अमेरिका वो बिबुला सुरिमने मेक्सिको साइ ड्रग कार्टेल में आमना मजी योमजल लगतना ड्रग कार्टेल से दे आर वेरी पावरफुल से अखोई खंगम नत्रो
सी तागदी वारोंग नि मणिपुर द इलेक्शन द पैसा कम संगे करादी पैसा न कारी भोट नो करादी पैसा न थादरी नो हबा सी मिट उसन बदा दुम इराई लाइब पो दुम नत्रो से कयाम कन ngang ngu keri mathuk ta ge na oi dai na matam khara number 4 hok da kg dra kg ma yo lo da bot an kar pu ne ho ji kg na ga ya ro hojik ti a yok da ya ro aduna sigi pochi kana na yeng bi ge ha ba ho ji government se ma da mai on jal le re ko as ai na sem moi dra sem ga da mai sem jar ka ni kai no अदुबु कारिबा मयामदना मणिपुर की लेबा प्रॉब्लम जे खरतंग दि येंबिउना लेंग साइना हानिंगबम लय अखोइसु होय पेदबना तोंगानबा मनि बॉर्डर सि कना ngakate ge जे अखोइ पुलिस लय सिदि वी आर ऑन पुलिस स्टेशन जे कलहलुना अखोइ ge एमआर नम लय एमआर का दोर ge ngसी बोकते एमआर अमता मसिंग हेंगतब सि करिगिनो सही क्या सुरगे 1940 का 9 दा मर्जर एग्रीमेंट तौरे होजिक सही क्या सुरे more than 60 years na tro 70 bu suramani 70 80 suramani emar ki batale na mu hingat tab zikari gino hingat pa yada border da thamba kari kai ge border da koi thamgi bu kari kai ge ha sigum ba mathibong pan da ba politician me an manghan ban tro manipur se akoi hojik ni one police ayam haning bu lei ha ba ai ba phati kaino पुलिस में थोक तो रिपोर्ट नत्रगना होजे थबक तोर होजे म थोक ले ने कोइना पाउ ताब सुम लाम र खंगदे तोलो तंखाय पिरग ऑफिस का दे सी चेक तो या दब्रो मतम म थाना आइना को पुलिस हम खंग ले लोइ रे की बसे तक निंग की होजिक दी लोइ रे खर लेदी पुलिस का जे को हेलीकॉप्टर का पाइदना एरोप्लेन का पाइदर के फाइटर का पाइदर के मी सिनु सितब भाव हम लाकदोरे लंबे ने जे पंपु फुबी बेगी टाइम हम लाकदोरे सी करी नो हबसे थबक लवे असेम त लो रोय नाकन देगी हाइजल लकनी लाई लाइसु हाइजब मायाम हो जे फंगदे मदी होजि ट्रेड से चौकट लंद तागदी ट्रेड एंड कमर्स ने ख्वाइदगी मरु ओइबसे लेबा अमदा अदुदने बे खेनरे दो sai कनोना हाइदai खुमनिबा सरकार दी लेंगोय गवर्नमेंट विल ऑलवेज बी देयर कंटिन्यू तगने अदु मतम मतम दु पालिबा मागी पॉलिटिकल मास्टर है तारे को मुखो की आइडिया दी मतुंग ले हजे हाबि सिदी हजे पीआर गवर्नमेंट दा हजे कनो जे इविक्शन तक न तौरे ए नंग दी सी नंग दी गवर्नमेंट हे लाको मतम दा आयोने न हाइबदो गवर्नमेंट ngai दी हेबा पॉपुलर गवर्नमेंट ngai मुंदे पॉपुलर गवर्नमेंट दे वाचर आनो मयामनि ना थुगारी सिंग जे लोक तो खरनि हाना गवर्नमेंट की लमदा साजल लमी थुगाई जे सिदी हेन कन साजंगर मथंग दे अदुनेबा अखोइना पॉलिटिकल पार्टी सिंग जे मसक खंब ताई अदुगा तसेंगना हाइदागदी अखोइ होजि लाइ लाइसु हाइबो ngak न अखोइ येंबा याइना होजि इंडिया से इंडिया ओइना मथौना लेना पांसी इंडिया was the richest country in the world haidना याम तन पोंगना चावना तौरिसिबो होजिकी डिस्पेंसेशन से नत्रो इंडिया ब्रिटिश लाक्ट्रिङे मतमदा इंडिया से क्वाइदिगी इना खुनबा लेबांगनि पृथ्वीदा ममिंग चटलिबनि मखोइने सही चाम चनी लूट तव मतमदा इंडिया से होजि एक बिलो पॉवर्टी लाइन द सकिरनि क्वाइदिगी चाखुतब लेबा म ओलिबने अदुबो मदो अखोइ इंडिया से सागत कनी हाइदना खनबा म चंगे हेबा अदो सही यांखै हुंबु को सही निफु यांखै पालकपा डिस्पेंसेशन दे मदु खनगे ब्राबो होजि अमसिने थोलगा तौरि नत्रो अखोइ होजिकति वी हैव अ चॉइस अखोइ जे पीपल जे चॉइस ले नाउदि चॉइस लेते अमदुदा हाइबे नत्रो उपाय सुंले लेते अखोइ अमा थागत खिनी भोट मसिंग थीबा होरपदा मादे दु सोंजनगे मादे दु सोंजनगे सिंगाते न कोइन तारैबा एंटी डिफिक्शन लो लाय अदुसु स्प्लिट ने महाइनी अधिका मदु ने माने थुकाय दन अदुम चंगिने दum हानि मखुन दु दum चंगेबा होजि ती अमा नत्रगा अमा अखोइ खनबगी मतम अमा लाबनि न प्रजा नुंगाइबा याबा मतमनि कैनो नंग सि तौद्रगदि अखोइ मथंग सि तौने हाइबे याबगी खुदोंग चाबा मखोइ लाक्त्रो अदा मसिगी खुदोंग चाबजे अखोइ लोबो हैगदमने अदुगा तसेंगना खेतनरिबुदि अखोइ खंगदमने अदुना हानगिदो अखोइ तसेंगना हाइतागदि मसी ति कोसिदि कि कितंग वांगनेदि सखेदोरे जे हाइजर अदुगा हौजिक लैरिबा सै हाइजबदो मोइनगा वा याम ngangai कुकी चिप अनि सोइ तबो यारिबा मतम लाबा होजि एबोल्यूशन ऑफ चिप सिन हाना लैग्रेबा चिप अमोइना क्लेम तबो यारिब्राबा यामना समना हाबदा आई कॉलेज मुथत खरेबा नत्रगना कोर्स अमु मुथत खरेबा होजिक से
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝꯗ PUC ꯅ ꯇꯝꯃꯤꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ 11 12 ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ PUꯒꯤ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯠꯅ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥꯕ ꯆꯤꯞ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥꯕ उसीते करी उसीते मरमदी टॉप ब्यूरोक्रेट मोई लोई ओय फनाम थादगिनी मोइना लौद्र लोरेने आई याम कन हंगनीएबा 18 जून या हाक्तकता उपेंद्र कमीशन दा कोइन क्वेश्चन तवे मणिपुर गे असेंबली दा को मणिपुर गे टेरिटोरियल इंटीग्रिटी कायबे यारोयना हंजन हंजना रिजोल्यूशन लवई थाबरा हाइबा कांदा ऑफिशियल एम दा थारम देबा चीफ मिनिस्टर ना इरमे चीफ मिनिस्टर थाबो ऑफिशियल होय दिस शुड बी सेंड बाय द चीफ सेक्रेटरी to the central secretary thak dong neba adma to ngarang nahan su lokto e na ha ba assembly gi pot se masi officially thabra na tha da ba jo khangni eba mam ni ke no handak su sang do re eba assembly ma logi bo heta kan be ya bro odi ta di maya mamang da lo ba thab di kanan thani officer de kana no moi ni phami do ada su moi ni le ram doi do thara ga ju khat nam sang ro file mang mo si dem lai na फाइल मांगरे उनको प्रोसेस तो बिरो हारे लोर के से कोई लोग खंगरम नत्रो आइन की असोइबा आइन कमाइना मैनिपुलेट तौगदे के हबजे दे आर एक्सपर्ट्स मोय एक्सपर्ट ने ना मोय लोय ले थोखरे होजे कना अंदर लंबा कमीशन मखा चथ्रिदि कइनो न कनान करी हंगी के ngरang na da thadokre ama koi ge kano police phabada chenaba ma kanan kari hangi ge police report kamaina pi ena kamain tawi hai hang bro botu jo gati tu puthokre kana koi mai de aduna na manipur law leite base am koi re je matam amda SDC kisan hatma matam da phai moi gi kano do case krai de pugi ma pan de pugi du so kari ground de pugi matam du gi DG na chi ma ji puthor ko matam da manipur da tangkhul ga mite gi marta communal class ho ko do re aduna manipur da trial to bigunu na chi khale adu sumbro nasi waktu tangkul kami tega nungannya itu bukan ada kari instance lagi kerja. Anda sih kumati aku geng jende, geng itu minus geng deh, kusen bersih aku itu miai. Bayang mamang dalam itu kau ni. Anda aku ini let us be serious, aku serius oleh siapa? Yes. Aku cuma itu kan nanti aku saya lising hingga isi. Cuma itu aku saya jam apa itu aku mut kerana apa? Musuh mulai sih di 1949 ini aku saya jam apa apa? मुथरे इसी दी जरा मुथरे इसी दी इमाल उन्हें लाइक बुक तम फंक्ट्री के नो सोना कंदे ना क्लासिकल लैंग्वेज चलो ये सोना कंदे दी अंगांग मचादा करी तंबीरी के करी लैंग्वेज तम गया बा से एलिमेंट्री एजुकेशन से मामा ले बात तंबी के तो नहीं इंग्लिश से आते नहीं जितना उसी से नुम्पो नुम्सु खावांग बुक खंग रियांग आमता अमा नीति बाहे रखते से कनान करी ये के बा अभी पॉलिटिशियन से कदौरी के बा मुझ तो ने सीए सोदरो छिनरो ने तो रगना मुझ रिजाइन तो उड़ो बा अखोई तो चल गए ना मुझ वो ठिका पीने नंबर लाइबा मंत्री रो ठिका पीने नंबर नत्रका आधे की थादर को पैसा तो ये नंबर लाइबा कामबू राबा करी लाइबा की करी खल लगे बा फ्यूचर की करी खल लगे बा खर खन बा थोला को जो बायाम जगने के नमजली ने nang ai na zo wange aku ge yang kui na pan min na mani ma pangang na ngange that means aku huran min na ku ni nang kari ya som no chong tho kari wangang bu na ha ne ba adu wangang ba hung no bro ma cabinet mantri su oram ba ni ma yaw ra ba ni hoji a som da tho kar ga ngang ba wa ni adu ma le ba aku mayam je huran ba chat min na ru ba ni the nang na kari gi info a som na kan da approval ka we ba se approval kari on ba na ha ba ne ba adu ma ne ba aku ma thau na le ba ha je रत्ना वाल्मीकि से रत्नाकर और मिनत्रो अदो वाल्मीकि और मतुंग द मान इब रामायण दे सिद होरन बमने इबने ना कोन हाइब्रो ममांग द चल मगजु मत अकोन ब लिन्ना मकुन चंगम दाय द चुम्मी हाइनरी दुन पनाम तो मकोन दि चुम्ना चंगने अदमा तौना चुमथो हाइबने चुमथो कोइ मणिपुर से मुतपगे मुतप लोइरे तसेंगना हाइदागदि कोइ लोइना मगसे अखोय वाखन खनब मथौ तारे आगी लेकाइदा लमसे खर पीरो स्कूल अमा लिंखत के का कनानो ओजा ओगदो ने अखोय ना हंग बहुना दे माइ लाक्सनी तबुदबो अखोय लोकल गे ओजा हापु
ko border fencing ngak pa matam da akhoi gi mi ya holu akhoi gi MR link khatlu khoi aya battalion thamu aduga hojik BSF se manipur da leirmi na tro kanai matam do thuki ge share kaino na silali na tro asan pali sin gi kan silin gi ge khoi gan khang na wa na ngak te na tro asan pal na sa habi do moino border ngak pa hibra ba amta ngate moi de mori de gi tholok pa pot tu da paisa lo le ne kaino moi ju tawri du di po sem da na check tok da na paisa lo ri du di hoji so tongai na dum lo ri na bese on pura ka dong tro yes masi khoi demand ta gudam ne adu hoji aya be masing he tu ma thok tai emar masing he tu ma thok tai hoji somna ka da panga ngang na bawani southern border kai dur ge ba su kang khang dre asogi siniste ka manipur ka tainari dir khang dre chum angka kano da che da sum lai bawani akhoi na zo nom ta chalu de ko akhoi na chapaji chora sanpur kitang haijeli mogi resort ama lai ba handa pa sem du makhar channa bra adi makha ta ba de thona sangudre adi di chojampur ki northern side ne akhoi se akhoi ama oina ko akhoi gi manipur se manipur oina khanma matam changi aduga tawbude de ngasai na hai akhoi na ningsang ga dabam na akhoi ji ningthau pan ba lebang ni ningthau na tawju su ne na lakpani democracy la abni na akhoi se lebak si gi mapu ne na khangum changi mapu koina oirak ta bi hongna bi ko makok da phamba matam da ngasai gi akhoi gi phagi senwa da yaw dini loiba matam da phen pha ga chat pa do adugi type ti tawgum si lebak se akhoi gi ne ba kawgum si aduna de hoji akhoi gi politics la khongda bi singse phajana khongda bi mathong na leina leibiyu ko aduga amana bu pale amanu bu pale akhoi gi state ki dadi kitang de khanbiyu yum khakta gi khanbi gnu sagai na tai gi khanba topiyu laikai gi mantri oi ba topiyu ko district ki chief minister oi ba topiyu ngai hai se hoji bu dikha phagre mamangi chief minister matamda moi laikai da mi sire de nungang yaudraga de poloi bangam de do loi thabak tok thokra ba khongtek te mitang boko adumain to bigano boko mai laikai gi mantri laikai gi chief minister gi waji tok se ba adu ta ga di akhoi jo si akai bem la kane ba akhoi na sida singi na amada jingda sona kana kamai lebak che kam kan thugai chi ge na plan to ba akhoi je kam kan da kamai na paisa mayam je phukau thapchan je na plan to ba adi kari oi ba lebak che kari oi ba hongli ga hoje oi ba po chi ni ne ase jong ka ngai do phang khang de ba pot ama da lai ba si kana na bu sit ka do na khoi da aduna ne ka su na ta ba hingdra ba chip khara na ga taw do ko khoi na si da wa oi na ne ne je pha aji pha phom thue tho pa FIR am to ga han di ne ko khabar da phong ba report se si so mo to ina lokal ga ne adum FIR san ba ya ba ne akhoi hoji ki lei ba police department ge wakhal lon je kai no khang de so mo to oi je kem da kai no khang dre ba si ase complaint to ba ngai gi dra ba si central government gi ni project ni lebak ge ba project ni security national security ki matang de ni masjid ka thare se ta ga pandra ko FIR to ding de GD han pambi ko khat pi ba hoje hoje anu ba lo su la ba ne ta pha ba wa su leite ba adu mo je ko kari no no to je kari pen da ba na ta si to si kai no da to warak pi ba adu Imphal Valley gi mapan de gi haidok ki ba police station se lila gi police station de ri ta haning de ba ko moina police station wala na ko biu army thambio tau je ba yam nungai te ba phone da ka mobile ga tholo ko ko am sophisticated weapon ga pai ga ko sipai gi gari gi mathun da to do yam phagi ma le ba ko akhoi sida tumina lening ngate ba ko aduna madu di tobi ga no central government su PR government su masi khare yengjin biu maram di kari no da angang war pa yaro ko okay adana pangtok ko thon ba sidana pakchek de section ba adi gyan men ta dana khun nga ko ching koitan ta na bai thabak si ju masi topiu okay ko hojik ti koitan ta na da si ire ga dum ko bu ya bani ko biyo dum kari ge koitan ta na bai matam lo hojik po adana am samna hai ta ga di lebak si lebak am ko hensi aduga asigumba matong hukta ba yam maru ba pot ama ko ngasi bok de sangai ba infiltration manipur ge hongai ba democracy graphy drug ki trace ka se masi am ta thausa da na saman kha ba ya roi akhoi gi demand pi dr bok di ka no kari political demand no drug sungba gi political demand la ba khoi kusi tau ga ba political demand la ba aduna masi gi wa ai kha ju kan man gar mane do aduga ta seng ha ta ga de khoi na se des da naina naina ga moi rom da mit sing ba gi
ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯃꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯦꯞꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯁ ꯃꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯅꯩꯅꯔꯤꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯍꯧꯔꯁꯦ Okay, yam fazana wazana yam fazana elaborate tawragana akhoi waje phongdokpigre akhoi lairiba akhoi system se masina fazana thabak se taw taragadi kanagomba matana sulam henba akhoi system gi wangmada thabak tawba ngamoi tawbada boi akhoi leaders sing leibiriba akhoi system chalai biriba singna akhoi niyom chana akhoi law and order gi situation se fazana ngak pa ngam taragadi ngakpiragadi masigumba thoktok se thokta ba yabagi chances su leibani ai loshilapa conclusion point oza birendra da lakchage oza koigi border fencing gi chain abad mak lai but koigi thoklai ba 16 Kuki chef ki statement masina koigi makata ba step na kari local ka dore bana habisu khoi tambanga manate but adu bo local ba makhoi gi ba oppose story ba against the fongdoroi ba sidi koigi direct center lengak ta fongdorok pani masina kari karamba consequences lakani habidu de khoi khangba ngamje adu bo center lengak ki di harba border fencing gi thabak se du makata na chathak kigani haina dum khabi bra kamai thamini loshilo pa conclusion point thabiu bem moi gi de dum kha gi ni ko government gi di already taken a decision sidi adum soidana moina lep khi basidi cabinet committee on security ne lep khi basidi adum kha grani mizoram bo adum kha grani nagaland gi su kha grani manipur gi su kha grani kha ga dori basida khoina khan biya ba ma khaktang di le karigi no haita di Kuki na irang pango hogjo basidi constitution gi internal independence aina Bharat Samvidhan ki manung da lotion biya ba matter amakak oiba aduga external independence ki manung amakak leiba matang amakak size da yauriba haibidi tasengna mak government of India gi outlook se manipur gi lalhoba gi irang se tasengna loisalage wari sabu ya ba kharana manipur rom da pusalaga longom da upadona ko matu maman ifong phongandana adum thamjalaga leiba ya da ba khara asom da satkiba kangbu singse masi changak trajunu moisida tum loisangra lore manipur sida khara santi lehora lore na madugi perspective am da lalhoba si pura loisalage dana khandana tawge bo oramaga diko tasena border fencing sida tum chakrane ba loigrani dum topsin gini khagini adu luri bo pot amadi lei aina ngasai gi politician su panjaning de successful businessmen sing su paning de ba taseng badi manipur di karbar da business ta khwai gi nuai ba mafam ma khakne ba makhoi gi pangpang jaba Kuki gi chiptara taruk sida kana gumba mioi sing kharana thawoina road map ama pipeline da thammakanda moidi injil la kanda tohon ba man ba pot ama khak lei ba ko by giving some tips ko moida tobom thokpa khara tawre ra kanda moisi khulai hoina season ra kanda business na kari gumba failure agadi makhoina khanjari ba yaitong khamdong ba adagi di rajniti tawba mi bu oro makhoina mai pak pa candidate mirep ama oige sadasya ama oige samvidhan gi member ama oige ko sorry assembly gi member moige parliament gi sadasya ma oige kaina khala ibudugi manipur dadi mikhal da karigumba khara changbani na changi bo posing adugi lakpham lambi ma khak oibani na ko adom da injal la kan da tobibra haiba pot amsu lei anyway oining bu oigrasanu ta sengbagi hairagadi ko akhoi gi su ketang we must realize our own destination and the future akhoi ju khara di khangbam di thokpane ba ko masi khangak ba ozana di ampajana haigre I must not ID ngasagi MLA or politician adu adasi panjaning de ba ko karigino hairagadi I don't want to count in them Manipur sigi lengak sasan si fazana tauna na bohona ba matamda makhogi di saru yaw do budong na sum u ba haitare aduna kari tawge da moina mi mana politician ore politician so mai pakpa politician ama ore mai pakpa politician ama ore pa matamda mathangi mikhal gi damakta maje politics taweba in spite of preparing for the far-reaching consequences lakataba generation mayam sing adugi rajniti tobirambagi mahota mathangi mikhalgi kananaba rajniti torumba mayam se shi thengkhang ke arakta tawduna lakpadagi manipur se shi ona ngasi di putharak paneba so that we are requesting appealing them to be a politician kari gidamakta for the preparation of a next world adugi damakta
afaba politician ama obiramo tungdala kadaba sangsara ma ko afaba sangsara ma semna na bugidama tobiramo ba adu oina na bohona ba matamda why these 16 chiefs of the cookies they oppose the fencing kari dobagi tawra ino haibase ubang amba leader ama su thokpiro oba adudagi yangobe ma Chorchanpur dagi around 36-37 kilometer mu oramgani ko Guite road ai sida chatlaga Singhat aina ma lei Singhat tu dagi amu khapang na chat khra kan da Kachinda Behang aina khogi border village ama khak lei like more ko sumaina lei ari ba mafam du kakti pura nakhre ba ko pura nakre hojikti pura border sida tawri busi pura kangkhong sai ra bane ba tawning bana tawgra bane ba masi puna maksing asina Manipur da tangdu leita da base kadadin thole ba ngasai gi pusalai ba pot mayam sing asina inkhalak pa naha mayam amagi punsi mangali adigi punsi da se ngasi je janan irabot ki ko mapok kumon thorom haitare sigi numisida aina hujigi matter sida aina putsan janing ba pot amakhak lai lising ama chamapan kunda orba male kogi Sawajam Somarendro habra Manipur gi ihan haba BA do Bangladesh tagi pass tawre hai mana BA pass tawra lakpa matam sida Manipur gi matam dugi Sri Jutna MAIBAM Don bezai ka se tha dana kano thillaga ok tana pura Manipur da an ba BA pass to bole de kain sok thuk sa ba makak leye ba ko akhoi gi ding asagi lai lai su tamba bu oiro amma bu oiro sentum pai brom da da oina la eba khungang amma da larik phaba angang amma leire xyz amma leire meritorious khara oire academic khara oire in course of time MCS oire or MPS oire natragana engineer oire natragana scientist oire moi pesa tal kanda chepan khajalaga mi pong tinadana nungai bege adom da ichat pangchat chat padong na tawe aduna mayam gi oina generalize oina khara khanba leader amadi ko who could fight ngasagi samaj amada fattaba khara evil khara leire habase madu dismantle to wangamba guts leiba luching ba khara di change ba adugumba luching ba sing adu thola agadi ngasi khoina discussion tawdana khanari ba nainari ba mayam sing sisu nainaram dradi habidi nainaram da busu ya habani da moina akhoi mahut chilaga dum fight to bi ya ba hojik luri ba poti kari noita da ngasagi fencing si kha gi ba sina amorom da demerits khara sudum leigane ba nuksi sanaba ama tonaba mayam cultural exchange ki oiro ama gi oiro matam du da khara di chak thanga sanaramba hojikte fencing la amnina madu yadabasu yai ko asugumba mayam ama mangjaba di lei tobudu government of India gi di enga sa haijagi do tasengna lalhobagi issue jima loisalage wari saba ya bukang bon pusalaga saraga thamba adagi saba ya da bakharu ju sin na ba ya ba mong da season na ba ya pha ba ya ba pha ge na ta na ba kangbu do phabira no ina chen gi ba akoi di ning tamba hanjan gani ning tamba hanjan driba koi di will remain as lalhoba mo ina yolup amo ina leini and chat khaba kangbu sing do amuka na chang pa ya da na bagi angle amada mi yeng amada mo ina kha ge na kha bo oigra di dum kha gra ne ba ta seng ba government of India gi di handaki matang si da khalam ga da ba amakak le ba ibema kari noi da o Manipur da lalhobagi issue si lo shaleng ka khalam ba su ya ba mo ina hojik amna irang ji sangdan na ka leiri ba khole ba tawri ba sing se yango akhoi gi mayok ta nongmai kap yauri ba moina sin riba mi sing se subject to correction ko no model lising ani ni pa pi hai no model lising ani ni pi di tham de 60,000 ne ba chahi kya pi rakhre chahi kya mu pi gi dori ado moina thaoina akhanna ba project ama oina pa khala bra haibagi intellectual singi karyani ngasagi thinking da later basunate ko sugma pot khara su lei aduna aigi wakhanda di government of India will take a decision to book ngasagi sigi hiram sigi matang da confront to ra iba kangbo se masi ozana di fazana haigre chip haibasi already abolished tawgre dismantle tawgre taw already dismantle tawgraba abolished tawgraba kangbu sing sina hairak pase why the government
patiently listen to it kaidobugi tari no tabai mahuta thabak tawro haibane ba adu khoina chingre id whether there is a law for the Kuki or whether there is a law for the Musliman or Maitai or Naga sumaina tongan na moigi sasan do mai pang na tawna na ba hona ba da tongan ba adum ba khara chalai labra haibagi pot amasu layaba the saying badi government of India say will never remain silent in this regard adu soidana maki definitely moi book soidana tawraga haire iba chief sing se convince togiba aware ohen gibani khangde yadragadi tobom topa ain gi thabak paikhalakani habase ai thamjage Okay, am phazan thamikre khoigi central government ki side gi hariba khoigi center gi against the ngangai ba sigi mathakta khoigi karigumba action khra di lokhalakpa yai haba wafam ni thabi se bar adu yeng batari kari karam ba action lokhalak ke haba du yeng batari haba wafam siga loina na ngasigi dalok ke thorom dam mapung farm bi gi damak ta so za SHANTA oza BIRENDRA mati oza TOMCHA thagat ba phongduk jari madas the notice window na sandok saba notice darok loshin jari mieng tabiri ba singbo muka hanna khurum jari Class 12 amasung graduate loiraba mahiro singi damakta Germany da hospital program tamba yabagi kidong chaba pisadi hiriba program sing adudi ahanbada accountancy hiriba stream asida tamnabagi damakta commerce background leibaga loinana 60% fangba oigedabani ani subada hotel management hiriba stream asida tamnabagi damakta any stream da 50% fangba oigedabani ahum subada electronic engineering hiriba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani mari subada mechatronic engineering hiriba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani manga subada construction engineering hiriba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taruk subada automatic mechatronic engineering hiriba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taret subada electrical engineering hiriba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani nipan subada medical technician radiology assistant MTRA tamnabagi damakta any stream da 50% fangba oigedabani mapan subada medical assistant amasung tara subada nursing hariba sing asi tamnabagi damakta 12 natraga graduate loiraba singna apply toba yagani loinana hariba program sing asi tamba mahiroi singna thagi oiba stipend listing 100 dagina 1 lakh phawba chahi ahum phangani loinana 100% job guarantee in Germany da oigani loinana 100% education loan to support tawjagani akupa maro gidamak 7005063196 ta contact tawbiru Haksan Panatamgi Hairabadi, Iram the Masimakta the Laiba, Kwaidagi Paraba Hospital Singi Manunda Ama Oiba, Babina Hospital Lazari. Mapamasida, Hazabayarabamadi, Seriam Changana, Specialty Kunhin Badana Laying Bagi Kudong Chava Pizari. Pediatrics, Cardiology, Cosmetic Surgery Amadi, Specialty Makal Maka Kayada, Aikogi Specialist Singna, Marik Chumna, Kawai Hakchang Yauna Laying Zari. Aduna, State Wangada Mukari Chalugani, Aikogi Manipur Suhogiti, Awang Bataki, Healthcare from Labada. Matam Mangan Biraganu, Sel Henatingan Biraganu, Aikogi Specialist Singdagi, Malengi Apabathaki Laying Patapiyum Pam Oiba, Service Lobiu. Babina Hospital, where hope meets compassion. Akupamarol Gidamak, Babina Hospital, Saziwa Gel Road, Kabay Soy Impal Istaleng Singbirau. Natraga, Aikogi phone number 6909390666 ta call to Birau.
step into a world of endless possibilities with 18 dynamic faculties and 180 plus courses. Unlock your potential with industrial-ready training and placements. SGT University, empowering tomorrow's leaders.